Oh, hello. Hello. Oh, dara ang nono call ma khaima khe hai si. Sadi. Tak je nini o channel ting khe je video cholemani killa ni bwsai yakai kha thangnai bwrwi hinwi. Oh, boni nwng ma khlai ba? Ang khe boni bwsai khar thangjaknai. Oh. Da sai khna da sai rok. Ang samung nangwi call ma khaima khe hai si bo ani o chaya chaya kok rok kwbang no sala ha ani bangwi. Hinkhe ang phaibani oro ta norokni line no phaibani le muchukya tongmani. Last ani mane last mung tongo ta. Hinkhe ba ta yok ya hai khe ma phaile ha. Da sai khna rw di ta chwng ba khe nwng bono khna rw twi chwng khna rw lai ni khe. Bo to ano kok tin sao ta kuno hor kuthuk kuthuk kuno bono sasti na phu kwma bo tok rok nung phu nung je kuno nungjaknai jinis thung pura use khai jinis rok nesa jinis rok hai hi sab le. O je bo samani le kwbwi kok de. Botrok to dalar no. Bo mane khe ayang thangwi. Dara, bo ayang thangwi yokgani ba kisa de yokno bo hai khe uansugwi kok sama si wngkha na himma uansugo ta. O kok rokno dalar rok sawi pha de. Yok. Video no nukla nwng nugwi pore go ta call khaiwi nwng bo kisa se kunu reaction kok rok nai bo hai khe call khaiwi mani ta na. Dara. Da sai khna rw bahai bahai nini rokni family o bahai problem wngwi bo omtai khe bo phaikha nwng clear khe sai khna rw di chwng lukurok no khna rw lai philai ne. O, chini family hwnkhe no, mane chini hwnkhe chwng khe, ang khe bikra do. Kwrwija. Chukmaya aswk. Bo boni tongmung chamung no ang omo khai tongmaya. Ta tma hwnsinai chukmaya ta bo je tongmung chukma hai khe tongrok sokmaya. Bo le bahai khe tongmung chukba? Bo je tongmung chukmani khe bo sao aige rogo. Bo ang omo hai khe tongnai ba, takni modern khe tongnai hai ta. Hwnkhe nukhung chukya ba, hwnkhe bo tei hai rokno kisa mana rok ma khaio. Modern modern mane dress kasung rok kwtal kwtal ba, o tak nantiya phuljaknai makeup tekap bo tei hai ba bwkhanai pheraijaknai bo tei hai system khe tongmani bo chaitogo ta. Hwnkhe rangni belai somosya wng thango. Da songsar khai tongwi ba. Je mungsa kisa masa ma khailainai, hai laiwi to khailai manya. Je chini nukhungni isabe khe bo samung khaiwi ba tongwi tongma hai khe ba omo hai kok bangya de wngkha mung ma uansukmani ta. Hwnkhe tak chwng kok ma banglaimani khe aige rogo. Je tak thangphuru to mungsa kok si bangya. Aige rogo. Aige rogo kisa kisa kok no nwng kwbang khe tisawi bo kok sa sao. Khe nokni lalamok thangwi. Khe nokni je lamok thangla hang khe ta ani, ta boni buma buphani nogo thangkha ta. Aro thangla hang khe boni o je call khaila hang khe borokni oro aswk phone tower rok bo ma thaiya ta. Hwnkhe nok sini rogo khe maya. Phatar nok khai tongma jora rogo ma o. Bo tei hai rok wngo. Hwnkhe je bo mobile nai tongphuru, tower manai jaga o nai o, hwnkhe bo tei hai rok khe ma o. Hwnkhe boni ayang tin thangla hwnkhe bo onyo rokom loge bai kok sa hai phuru hi kisa masa waiting rok ma o. Hwnkhe ang aswk omo hai wngnai, omo hai rok khe bo kok sai tongo rok to kok khai ya. Bwhwi no ba bisa chao. Kebo dwgla ha, tak bo samani. O video bo samani kok ba, nok rogo walai kisa problem rok wng thangkha hwnkhe, buma bupha nok thangkha hwnkhe, Hai hai borok nungwi thangwi hor kuthungma rogo borok kwbangma rok thang nai hwnma rok le bahai rok. O mane bo hor rogo ma thangmani karon khe ta tak indo ta koyek din si kawo aro bo thangla khe 10-12 din bo tehai rok aste din bo tehai rok si kawo somoi somoi. Hwnkhe para o nogo ma tonglaimani hwnkhe kom hai si kwlai tong ha. Twma bwle chwng nukhung khalaiwi si kwnwi khe tonglaiwi si. 10-12 din rok aro thang ta bumani nogo buphani nogo thang tongnai hwnkhe ba. Bono kom ma wngjago ta. Mane nijini songsar bo sana nangma ba, na. Sana nangma. Hwnkhe ta nogo bo samung ang khe kisa samung buini samung no phano narwkjak ba bo bai ang bai khe tanglainai hino. Bo hai samung rok khaiwi tongjak bo tabo nwng khe? Buini rabat bagan rao, hwnkhe buini musuk rok bagan rao, wok bo bagan masa najak tongo. Hwnkhe nokni khe ta nijini khud kamani khe kaisa para o sikonsa cha dogan hi sarwi sarwi kaisa khe khlogo ta. Nini bumung khe twma wngkha? Ani bumung Pohor. Pohor. Jamatia na? Jamatia. Para khe? Jamatia. Para ba indo Killa Kaintia ko. Oh, kwchang de kwtal de Killa Kaintia. Kaintia kwtal. Oh. Hingke je bo tak Tejpur ni kok. Bo nok ni lamok thangmani hingke. Tak bwswk rok wngkha na abo to koyek din wng thang ha. 16-5 o nok ni lama khanai. Ma tongo muito. 16-5 o lama mani tini to 3-6 sing thang ha. 3-6 mas sing thang ha. 16-5 de, oro bisingo le wngnai ta. Aswk muito. 20, 22, 25 din wngkha. Aswk din rok wngkha ta na. Aswk rok wngkha na. Hwnkhe bo nokni nokhai thang phuru hwnkhe chwrai nosaino twlang thango. School o borti roinai phu, tak o hostel chwraino bo tong rwlaima ba. School khe borok bo rwlai tong ba chwraino? O school ni bumung khe Saint Xavier. Saint John, ST John wngkha ta. Oro Raya ni Saint, Raya Saint John ni. He boya. O ta branch kwtal khe ta Lokhompara o kaisa Lokhompara hi omo Molsom para tongmani ta. Ayang digi ST John hi kaisa branch kwtal khe hostel bo tongo. School private khe. Hwnkhe aro jaga o rwlai tongmani. Bo hai khe. Hwnkhe twlwk twlwk de khailai mano. Hai khe kwrwi lai ni rang puisa ni belai short hai phale do. Khai khe si chesta khaijago. Chesta khai khe si chao mo hai. Bo hai khe no akhe khailai mano. Khailai sinai hin khailai rwlai mani ta. Ta hai chwrai chwrai rok no khe bo ayang ta, ayang ni theke sao boni buma bupha bo kisa chuba honai, naisunai, bo te hai rok khe sao. Hwnkhe ayang side de ba naisu ba sao. Bo ba samani kok si ble. Gothok ble, hi hostel o rwlai sai. Ang khe oro para o no rwnai hi ang khe khaka mani. Bo ayang rwnai hi bo hongo ang khe ba rwlai. Oila. Hingke tak nini bwkha rogo bahai wansukjak tak nini bwrwi ni bagwi? Bwrwi ni bagwi wansukmani hingke tale khaisinai ba. Bwrwi ano le hajakliya hinsi yakai kwlang thangla hingke ang bo. Bono bai khe hajak sinai ba. Bono phai hata ba, bai khe bo naliya hinsi bo ano yakai thangla. Khe si bo sai bo tongo. Ang je nwhwi samani kok hai satok pitok khaio, nasa jinis khai phai hotuk satuk, je kuno satok pitok rok kosto rok hin hwnbai mani rok hwnkhe bahai nwng sana muchungo kokno twi khe joto lukurok bo omtwi hai chwla rok bo tok cha o nanatia. Nesa jinis rok chagwi bo tok rong kha hwnkhe to chaya, amtai borok no kaham chao rong baksa to sabai hwnkhe boni kokno twi le tamo sanai. Botrok bo pura dalar si, bo tok rok kwrwi ani. To ang nesa le khaiwi no, tma mle tok rok nungo ta. Ekhano regular se nungya ang samung. Mane samung no nesa to kwbangma tongo, chok to normal sing ta chini borok ni bagwi. Hwnkhe oino rokom ro nisa mane drugs rok na gancha rok omtai rok se use khai. Chok to normal joto no use khai. Mane to tak dara kwbwi kwbwi kok no ma sanai jo. Kwbwi kok no ma sanai. Dalar, hwnkhe dalar samaya. Aige to, aige hwnkhe sini o chwrai phuru. Mane khasiya kho, siya kho hwnmani hai. Chwla borok rok ba. Khasiya bolte sikla jora rok phano na. Buhine somoi rogo. Khasiya jora bo ba. Bo tei kisa masa khai pai ha. Hai phano drugs rok hwnma rok le khaijak kho ta. Hwnkhe ta gas hwnma rok kisa masa rok. Ta khe thung no ta ang ta simani digi sak sak no ma thangjak laha ta. O ta khe yakawi yakai phailha, yakai phailha thung no. Nini bwrwi ni para hwnkhe boro wngkha? Raikhalwng. Raikhalwng. Boni hwnkhe bini bwrwi ni bumung khe? Simani Jamatia. Oh. Hwnkhe tei nirok je songsaro tak omo problem wng tongmani bisingo nini nukhungo tei twma rok problem rok phaiwi nini oro tak problem rok phaijak tongba? Ani problem khe kwbangma si, kwbangma si phaijak, phairoi kwlang thang hambo, achairoi kwbangma problem achairoi si kwlangjak bo ano. Tak rang puisa rokni bepar. Ta ani, mane ani boni bumung no ta, boni sini je ta ujibon homa rogo ba bwrwi ni theke si loan maya de ba. Hwnkhe bwsai ni kagoj document nang phio. Hwnkhe ani document bai nawi, boni bai loan rok najak, hwnkhe ta soi rok hwnkhe dublo. Dublo hote sino bahai khe nakha. Soi rok hwnkhe rok yogo ta. Bahai rok khe saya rok khe nawi. Khe kaibwswk omtwhai rok khe loan najak tongo tabuk? Kaibwswk je apatoto tak thangwi borok bo thangbai paibai khna phimani si, kwbangma rikha khna bo. Nalai phuru rok le mungsa de omo salai kuklai de kwrwi tongma kwnwi. He, bo tak last o nai thangmani no le si rwliya. Sigra liya ta. Je loan namani rang rok no le boro use khai ba bo? Family no use khalai. Bono, he, dara omo khe hai si do. Puila o dos, bo bai kwnwi khe nalai sinai hin nalai la. Chwng buino sai si nai rojak tong. Kaisa. Buino nai rojak chini bumung twi khe ta. Hwnkhe tei boni 3 mas rok tong khna hisabo. Tei bo to bo norokni mung twi nai rojak hwnkhe je nanai rok no borok to roi painai. Tak bad baki nini rojak nai hwnkhe se nwng problem o kwchai tongo hai se. Ani rojak nai hwnkhe ta. O ar chini rojak nai hote sino. Bo khe o bwrwi ni tei mana 10,000 khe kaisa. Oro o najak subaya kho phano. Bahai khe ma rogo bo le kisti? Mase, mase. Mase bwswk, mase bwswk rok kwlai? Mase o hindo 1000 rok khe ma rok ka. Khe o 10,000 nama rok no ta. Aste so rok kwlai na. Ang aswk bono sai si aswk si soya ka boni yak ni siro rok ma ba. Boni Google Pay rok tongo, bo tini rok ni si khai rok. Loan rok no, loan rok no bo sunai rok hinde gose goi de phai puila rogo jogajog gwnang de. He puila o jogajog kwrwi. He phano kisa masa o kok rok banglaiwi bo kwdwk kwdwk rok nok rogo thang tongwi le hwnkhe. Bo tei kok rok tong. Nwng siya yago ano botrok ni bagwi nwng siya yago bo tei rok. Mane o loan rok ni bepar rok twi. Siya yago nwng. Hwnkhe ta tei kaisa kok, biyang kok alka alka thangphima hai. Boni phone rok bo use khai rwya, kisa phano rung rwya. No, no. Tama hamale boni phone rok no rung la khe nantia omo banogo. ta Hindi bai bahana banogo hwnma hai. Mane media rok phano tongnai, private rok phano sijak khe bo hai wng thang kha ta. Bo hai khe haiya tok charge kwrwi tongma bo nosto khainai hai khe ani hai khe tong bo hai rok khe rwya. Ekdom ma rwya se ani phone no ang jepha khainai bo hai khe password rok sijaya khe tongo ta. Hwnkhe kok rok sama sai si ang khe jana si manya. Ani pa nogo hwnkhe bo ani bwskang rogo hwnkhe buini call rok phaima to buini call le kwbang phaio do para rogo no khajak tongo. Tei tak tak to khnala ha kwbangma no kok porsajak phaile ha phaibaile ha. Para rogo sai si boni o kisa boni o kisa ta kumui ni o pu ta pi ni o pu ta kaka ni o pu. Rang najak de. Rang najak rok sai si kwbangma tongo solok najak. Yak solok bari khe ano siwo hi sawi na phu. Tang khe sajak la ta. Ta bwsai se kom kum se ya 5000 rok sai tongo. Nwng mungsa siya o bai nama rok no. Siya tang khe sibai le hangko. Sajak le hangko. Aswk norok 10 bosor songsai khalai tongwi, nwng bwsai wngwi. Ta boni video kisa masa comment rok phaikha, call rok khai sa bai kha ano. Boni tongmung chamung rok bo kisa chaya. Bui bai kubul bo rok nai hwnma rok no nwng mungsa mane goino rok mane idea rok kwrwi de. Oh, boni idea hwnkhe ang tak last tak bo saya de ba hor kutung thango. Aphuru khe ang kisa mane khe buini khuk rogo bo khna laha kisa masa tete tata ba. Ano to keno saya, mane bui salai tongmani jora rogo, tokologo, uklok rok ni thang sok sai roi, hwnkhe bo tehai rogo kisa khna laha. Hwnkhe bo tehai rok khe khna mani. Bui bo ang thangla khe saya ang pai bo. Ang bo hai boni bangwi khe bo swngrak phiya. Bo hai rok khe khna laha hwnkhe borok ni nogo je horo ang nani thang phuru, o kok no ang khursaiwi le, kisa khursaiwi le. Hai hai khe se nwng ba bui bai ang le omo hai khe se sajak le nini bangwi hwn kaisa khursaiwi le. Acha. Hwnkhe tak nwng nini khao le bomo hai rok khe uansukjak tak o loan tun rok ni bepar ba loan, nini o se ani mote chwrai sokjak hin khnamani hwnkhe chwrai rok no pori oni sokni oni bepar rok twi loan ni bepar rok twi le nwng bahai khe musuk nini khao tak? Ang khe boni ai je o loan tongmani, bono to ang sama graliya hini ma hoknai. Sama graliya bo bahai khe su borok bahai khe sulai ba o chwla de gosei ba na hokha. Ang sunai hin gosei de na ho ba bo de na roi tong. Bo de salai bai hakhe na di hin buddi phunuk ba na rok kha. Hwnkhe emon tei kaisa kok do dara. Bo tak to video to dwgya kho chwng kok ma samani, bo bai kok salaimani hin saya de ba. Bo le o tak je ang siwi ba chwrai rok no bo, chwrai no bo swng khe chwrai khe jephuru no khas khe bo bai no tong rw do chwrai no khe. Bo bai tongmani no se bo chawo no, buma bai ba. Ang bektigoto sajak phimani tongmani ta. Buma bai ba, buma si nogo tongnai. Nokni borok. Bo bai no tongnai ble chwrai ba. Bono maya ang kungnai ble. Ang ba biyang jugal pai phine. Borok ba bahai khe swngchar, bahai khe bono joton khai tong. Aswk share maya hwnma hai ang le phataro tangnai ba. Ache nai ba hai ta. Khe bono bo tak chwrai samani mote hwnkhe tei alka rok khai si bo or tong tei kok sa ha hi tak khe ano sai khna ro. Alka rok khai si bo kok sajak biyang silai twinai rok hin sao. Borok bo silai twinai rok bo. Borok bai se kok sa ha rok. Hwnkhe mane swkang to saliya bono omo khai tong ha. Oro bising bisingo tei chwrai age phro borok chwrai bai chwrai khe salaiwi. Kok salaiwi sama rok bo tong. Ta chwrai bai chwrai ni khuk. Chwrai rok ba twma mwtai si lai hwnjak ble. Borok no bophra muitu majak ba salai kha, bo tehai rok ba bwkha o phailai bai salai kha. Ang le buini ama bai sajago, ang le buini Buino si baba ma hosinai phu, bote hai khe phwrwng phu rok hwn. Bo se kisa buini khuk rogo khna phiyo ta, ani bwsani logeni khuk rogo khna phiyo. Hakhe sajak rok, bumani khukni rok khe ta. Bo hai rok bo khna. Khe bo khe phwrwng si tong ha, bwsano sai si omo hai si phwrwng tong ha, ang ma uansuk ta khe. Omo hai khe phwrwngnai borokno ba ang bisa chamaliya. Je chwraino bo twlang thang phano. Norokni loan ni bepar ba chwraino phwrwnglaini bepar. Loan ni bo rohorliya khe nono sukjak, nwng si ma rosinai rok hi jo Ujjibon ni staff rok bai thangwi wngjak kha, hwnkhe nwng bomo hai rok tei mane action rok ba bahai rok omo naphinai hinwi kok chapnai hinwi ma mansok. Bo hai khe ang kokno kok ba borok ano jepha khe ang sima rosinai hin bo hai khe phaile hwnkhe ang o borokni bagwi alka decision ma naphinai. O chwla twlang thangnaini, bwrwi thangnaini borokni bagwi alka decision ma naphinai ba case ma khainai. Decision khe bomo hai decision nanai? Ma case rok phano police o FIR rok phano ma khai phinai ba, bahai khe bono sanai. Borok le ano hai hai khai kwlangmani bo hai khe ang aswk sawani kok rok sawani ang khe aswk rwngya. Khe chwrai ni chwrai pora do, omo pore bo jaga phai rogo. Tak nini bwrwi rok no chubana rok bo hai rok khe bo kisa masa ma kho khe si nwng bo sao ta. Bo tei, boni kok hwnkhe bo, bono bo lwk lwk sanai he ang khlai tongo. Tak chwrai no to ang tohoi phai phiwi alka school o se sei ma rok. Aro hostel o tong rw manliya. Hwnkhe tak yang hostel o sai si o bwrwi hwnkhe ano khe bwlai no ro haphu, twma buphu sawi. Ayang dige sai si kwbangma si rang rok thai wngjak, hwnkhe tak ayang ni manwi sai si ma boya. School o hostel o ta. Ayang ni manwi tak chwrai ni TC hondi tak boni manwi khunwi baksa ri. Mane nwng khe ajagwi phano buhini yago rang rwjak, hwnkhe school o rang roi di rw hin roho hwnkhe rojak rojak hin sagwi roya khai tong hwnkhe kwbangma stock bo hai khe, bo hai khe bang. Abo alka school segwi rw phini phoro hwnkhe certificate manliya, amtai somosya wngwi thangkha tana. Bo hai wngral ha. Hai phano do nwng jero phano nai rw phaidi bo hai khe tak ba tak ni ba bo omo bo tu ba private si ba. Gore mission school ta. Oro gana ro. Hwnkhe bo private si ba hai nwng school class thai rw sogra di chwng bono test rok nasoknai, porikha rok rw soknai. Nwng je naima phoro je nirok nalaiwi tikna wngma phoro borok no bo problem sai khna rw ha ani khe nwng borok yachak la ha ta. Yachagwi borok narwk phaigra la. Hodani borok bo hodani bwsano bo ma yachaknai borok. Bo hai khe borok bo narwk gra laha, nirok je omo phoro rw phai di, bo hai khe sao kha. Je ayang dige roima phoro. Khe o rang rok sai si aswk kwbang 20,000 rok ang, 20,000 rok se nukya kho hwnma hai si ang dara. Waisa bai buthuk khe. Bo tak o khnama le aswk hai si. Ani somosya kwbangma wng tongo. Bo si bo le oro bising si ano twma bo sok chanai phu, twma bo nesa khainai phu, bo tei hai khe kok si pir tong kho, hwnkhe ang haini bagwi no last ma phai. Bai wngwi ma phai la. Hwnkhe chwngbo je mansak sahornai, puila je chini da Omor oro Hyderabad o tonglaimani bo chini vice chairman wng tongo group ni. Hwnkhe bono kok sa rohogwi nini somosya rokno sa rohornai, rang puisa rokni chwrai rokno chuba horok. Hwnkhe nwng to kiphilwi thangkha hwnkhe nanai rok hindi uansuk tong, chwng kiphilogwi rohornai. O, dara bono le ang phai phano le yachagra maliya kha sinai. Twma hwnmale bole ano hajaya khe si alka nawi si, naiwi si thangla ha ba bono ba ang hajak hin tongwi kokno kok ba ang hajak hin bono nahorla ha. Hwnkhe tak koyek dino boni tongmung omo hai khe hai hai ni koyek bosor o phano phai phila hwnkhe le aphuru le bomo hai bugimung bo ang ma bugi phinai tang. Bono ang ma uansuk sokla ha. Hai bang ang bono le yachagra maliya hinma sa ha. Ba ani somosya no twma khaiphinai kho tang jero bobisot do. Last paithago omo ni swnglai simo. Hinkhe nini o loan tun rok no bepar no kaisa twiwi chwrai no phwrwngmani phwrwnglaimani bagwi chubachu ma hwnkhe chole de rongo. Hinkhe borok kwnwi nalaiwi phano tongna swtwng omo hai sing hamle na. Bo hai ni. Borok ba bahai ba nalai de tong ba. Nanglai tong borok no ang. Agra mali hai phano o loan no le borok no wani ma. Ang bo loan bai ang bo on duty o siba, kisa ma narwk laigra sinai. Nwng call khaimani bagwi belai belai hambai do. Do dara hambai. Hor kaham.